Kong Erpa, ingham butho. Hoi, hoi. Ba la nang nang penan kevang anda chichini dunde ma ho. Arni keso kesa pen hong nangpado bare titiri. Konat lo Kong Er ke? Ajor po tamong e jui dun tho, konat lo ke ta. Padam tha bare titiri arni song, ridun tha da. Langdun lo tini ta, to, to. Nangchongthui beri ko dei. Kendu, kendu, kendu. Nang bidam dei ko dei. Kendu, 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 kendu. Thanlang ko nepo abang nangthan bidam detji. Achu ta kendu son di ko amonit ta hedi. Bo. Are, ne ta la ne arje keme ma. Oh. Ne arje keme ajoine si, ne sopo ta ne long sina chedun lo lo ho. Ne son athak si, ne girlfriend bang pharo kedo sa athak si mo ne sopo ta la-an kedopo. So abai ta ne la na pame pote mo ne sopo akai ta vek longpo lo ho. Chenam ta chenam. Kochonghoi si vangve rek lo ho ne pajui pon nang pusi pu. Sarbura. Ne sopo aphan longnamde, ridam pik anlo, konat tong ne. Hem kedo ke ne ma nanglo, la esopo inutvet ne an kachinghon an ta nang langdun pame thekthe ma. Lang ke langdunlo sarbura, ta konat tong ne thek anong le dalo, vangpo bo. Lake ne chethe abong athek ta sosilo ne kachinghon. La ne sopo inutvet an ta langdun pame thekthe. Ne lam e konatsi karjupo, nangsi alom patherpo. Ako ne le ridunvek ni ma, nang le ridun ta choklo he. Bo, lam nangkethakthe kalanglo. Vo atum alo atumsi kachiri pu nang arjun longlo he. Hala bang vo api atum along langdunnoi. Bang vo api atum ke asomar aphan pu arveng pen chenom he ji. Nang ke lason kalilo, lapu masi voham lam atum asonsi asomar atum aphan ta pu masi pajui jamlo. Ante vo atum ke apisi aso chiri pu arjulong ma, alo atumsi chiriri pu latum ta lasonlo. Pinso punon arloso punon osomar chelang ke isivetlo. Aphrang nang ta la lam ningjeje la non ne komat ma dongsi. Oh, po nang vanglo ma. Nanglo dam le ke. Jirpo nang di do. Chonghoilo, po nang ke nang reng dong so dun den mapilo. Oh, kevang ta ni nung ko dun thup thup de. Komat atumlo la? Jirpo atum. Nang jirpo atum? Matha nangne po. Matha nangne po de. Ne nang hana jada nang nampi la nang pai nang chelang the ajoine si nang non ta nang reng so dunlo. Da nang jadunlo komat atumlo. Oko laso amonit ke apo aphan chevan po pon ko kade. Damang ko. Damang ko. Damang ko. Damang. Thang ko. Oi, thalang nangtum. Latum henlo pupo jo. Oh, kalanglo. To theng to, e jai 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 theng to. Lahana theng. Lahana theng. Oh. Mo phi ne sopo aphan thenglang ma nangtum? Thenglo. Nang ho kejui pu seme nangtum chongthui ri dei. Kalite ne ke la-an soselo na thengpo. Da pu hem nama. Non hem damang, hala nang pai an ta theng damnang de. Sala kaita la nang han nang langdunde ko la. Nang pai hoi he o di. Nang pai henopik di. Sarpe, Kong Er pai hong nang tha. Kopi le lo, pi apotlo? La nang pai kechokche ajoine lo yo. Kopi le lo? Nang non ta nang jirpo atum along juidunde sene nang nang reng seyok plot po ke di. Ne non order prat po la. Da. Oh, apo. Ne hu ne ji bon po. Kave latum yo. Oi, ko Chisong. Oi. Oi, lo kong lele re ke laso kindu he. Oi, ti ko kai vang daprang mati ko laso kindu he. Chodon pini ke dere ne. Oi, nangli po bo. Tra, inghong de na. Laso mane pisi ma nang thedon dekhe de lo ko Chisong. Oi, ti ko. Je pong bang pang ila nang bidon nai lo jo, nang thedon dekhe. He ko chepa flop intiren ma. Chepa flop ali ko, netum son complain jo ning. Oh. Nangtum ke complain si jun polo, ne Horlicks si jun polo, so polo. Complain si jo ning ti ko la. Oh, ko complain jo te ko. Jon ding dap ko. Ba ko leng teme kai dak tong do do ma. Oh, nang lelo bo kindu ta yo. Bang, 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 nang ini ta. Jangan yo. Kindu chehang veri ko ne, nepo aphan chehang nam li ne ke. Chehang mo tema ko nangpo ko an bag lo ma ko. Nang ba theng blum blum mi, cuma thari. Iko nangpo aphan ke ne ke phere re ko. O kindu. Oi. Nehan ke nepo ke bai ta dor keso nai nang nampi pu ko. Bo ko nangphan nangpung chinghon u he, ne ta chehang nam pu ko nepo lo. Ne ke iPhone nangpo tho ko. Bo nangtum kan dor kom hon bu, nepo ke helicopter ko nephan ne chinilo bo nang nampi. Pilong doma veve chepinda ra ke. Ne non ma kehang nangdam non ma longlo, penap nanglang he, ne long. Dan lelo ko chesong, laso amonit ke apo along chehang lepo, bar pong tur lok lepo ke lake apo along he. O tiko. Apo moi chardon dam lepo lake ningve. Lake sonlo laso amonit ke. Amonit si sonlo mati ko lake. Bihek pen osomar alom kapathe pulo sarbura. Non ke ehem anta rak thanglo yo, chetheklonglo bo. Lalo ti sarpi, ne si kechokchelo, ne ta chechinilo. Ta non ke kekphit aphi ke kosonsi pakeng nangji ma pu ke ne ta ne bidi avedetlo. Lasi osomar alom patheri pu ne nangthantun bomlo mati sarbura aphrang pen ta. Sarpi, ne ke longpi thekthelo non ephrang pen ke. Tolam lo ti sarbura. Po, ne eson ahormu nangvekji, penap si kenangji anta. Po, netum non ke nanglongpi thekthelo. Nangphan nangkelang ajoine si ehem ere chepadoi lap, non hem lang o he ho. Arpong anta ave laplo, konat pensi netum nanglongpi theklang mati ho. Lalo po, oh, non ke chomatha thek nangpo. Dojoi nang he, lam nangthek non beri ne, ne po pensi chingki bo, ne kenang te nangvekpo, penap si kenangji. Netum ke nanglongpi thekthelo, ahok si kipulo kesarlo, netum ke kethipo penaplo ne pinilo ne ho. Ba nang nephan nangchinghon-o bo mati, lasi nangnam pinoi, nangchinghon-o bo de. Alom kapathe ali sarbura, theklong bo. Netum ke nanglongpi thekthelo po, ahok si pulo. O, ti ne ke nai te nai dipo, kalite ne so hem arpong kerak choli ne ko tet thulabi ne ke. Konat pensi netum nangpi theklang mati ho. Ihe ne ke lahai chinine kalite ne ke non ma tarik ke analo niri cherotlo ne ke. Lapu kali dipo ho. Pini pen nang nephan nangtheklonglo niri cherot pet pet bo ne ke suicide damlo. Pu kali ti po ho, o da britha ho. Lapu kali ti ho, o lapu kali ho. O kacherotlo ne ke. Pu kali ti ho. Kacherotlo. Nangli nangri cherot. Nanglo no, kacherotlo ne ke. Kola, kola, kola. Pu kali ho po. Kopi chonghoilo nangtum ke. Bihek pen alom kapathe ajoine lo ti ik. Non ke jo hem anta ruthanglo. Bihek pen alom kapathe anihang aling paklemdet, paklemdet apotlo jo non ke. Choilo Birju lason ke. Ne kehang son nangpipedet ti ke. Kopi mati ko nang kehang ke ante. Ne kehang ke bike si kehang. Bike kehang ajoine pensi nang nangri cherotpo pulo ma. Oh. Kopusi nang lason kachomathailo mati ko. Ning kang-onglo. To nang nangthan tha ante, nang nangri kacherot pen kopine ale longji ma. Longle, longle. Longlelo, nangri cherotlo te artho dak petpo nang ke thilotpo. Blood loss ajoine. Anpar ke komatlo ale kedo-i majok ta ave. Nangpo nangpai atum bihek pen nanghan nangpathelo. Mo thelo dinglo pulote nang kopine alangtum aphan rap thekji mane pulo. Laso apotsi ke-un an ason nangpibomlo mati ko. Non itip ke nangpi un-edet tahai lo, latum hem ta lang tahai lo. Avepin nangdetlo mati, tangka kave ajoine lo. Non nang longledetlo mati. Longledetlo, longledetlo, kavedet apot ke latum ta ri thekthelo. Laso apotsi kedo-an ason pen ning chepangsamnon. Anpar lote nang ning chepangsamlo pulote kacharli nat bor-inon, mo nang methang chenam unji. Nang methang aphan chot kali, nangpo aphan ta nang nampithu unji. Gari hum anlo nang bai chobo. Mo ke nang car lo chenam unji. Lasi lason ke heno. Lapen nangli ta lo, osomar alom pathe varari chinilo bo. Sarlamthe arjulonglo bo. Methan aphan alom patheri, osomar aphan dim keme pekri pu he. Lapu kali lang bu. Pilo. Sarlamthe chokche lang. Pilo chokche ke. Osomar alom patheri, methan dim keme pekri pu bangji bon. Kele ke isivet lo bo. Isivet aphan si amining ke rodamlo. Osomar aphan ke bihek pen adai chodun rari pulo. Aphrang pen ne nangkepu alam karjuji apotlo. Kopi ma ke nangji pinot sitame la alom thethe det nangpo. Nang ko-an ma alom pathe, la-an si la nangkehang sitame sik bompo. Lapen isi sarlamthe dolang, arjulong ma arjulongle. Kopilo? Thangkodong aso kanghon pondet pu nangli arjulonglo ma? Nangli ke la non netum aphan ke nangchepamedunji kalilo, netum aphan nephu si nangpainadun thuronglo. Sarlamthe dak kechokche angse na than non ta, non ta kopilo? Kanghon aso phangadong pondet pu nangji adim si. Ha phangadong aso kanghon pondet pu lake athon rori alam angse lo mati. Sita nangli chini ke chinidamlo bo, naphan si ne kejong dam ma pu ke. Ano si nangthan abang dak kaita alom patheri pulo, alom pathelo pulote mo ke nangtum si akan ahok thetangpo. Nang sopo ko-an ma alom kethe. Mo an ke nangtum aphan ninghon helo. Nangkehang si ason ason po. Nangtum longpi thekthe thek ke lapulo lake. Lasi kanghon aso le phangkodong pon, phangkodong aso le kanghon pon ta isivet lo mati. Kalang lo. Oh, lapen nang kelongvet lo mati. Kangbo kelongvet lo, kangbo aphan si ne pudam ke. Lapen nang kalo, nangri cherot ri non. Chinilo bo? Chinilo. Charli pame non. Anpare mo kethe ha de. Mesen mesen ahem nangkim non. Mesen agari nang anso se si longji. Kalang lo po, lapu nangkethan ta. To ante ne kedam ning dolang, la bivet no. Pa-ot ver osomar ha. Dam lang se de. To, choro lo nang nangthan kang apot de. Oi do. Laso arloso pen ining chetonte tanglo non ke, akaprek chingki thu nangpo, lapen ke chekak nangpo. Chingki arji ding onglo lo. Phone call plot metik lo, phone pensi joi chet. Ibang reng chetonglo pulo tangte, reng sodak la thek. Mo choi pe reng chingsir thang pulo. Na lam chingtung jin oh. Po mat do no re lo. Phone nang call chit. Oh. Oh, hello. Pini pen chingki nanglo de. Ha? Kopi pulo nang ke lason ke ante? Kopi apotlo, kopi apot helang ma? Neke pomat ining siksak detlo. Arnivang amat kedo kedam phuber kedam pu non ekdom nahok le dam, jirpo jirpi pen le chingki ta po mat nangthu ke chethan nangkri nang arjudun lotji po mat ha barpi barso kedo-an ta jo, nalo kedo pu barpi kedo pu an nang chethan nangji. Ko pulo ma lapu-an ke chepaningding detji ho. Ba ko la-an vet alam pen le neke nangkachinghonsi nangkipu nangkarjulot titi lo mati. Ko-ansi ning chepaningding detpo ma ne ta. Lapu-an chot alam kalilo, nang nangkamatha ke nangchinghon chepaklang pu tahai lo. Sitame ne abangsi kedo kedam teng thak rapso lo. Dam aling do aling ta pu amatsi ekdom dam seng lo. Ne ta, nang konatsi kedo kedam ma pu ke nang chiningtung duklo, lasi nang charjuver titi lo. Pulo la-an vet chot ta kalilo. Nangthu ke hala Facebook along ta komat apinso langno aphan non ne aphu thu ke vo akatar ban thakthak aphansi love reaction pidun phlep. Kopulo ne kachepaningding detpo, lahai nangkelang arji dingpiklo ne nangphan. La kopilo nang lahai arisomar atum aphan love reaction pidun nang ke. Neke non ke nangphan ke nang chingki kelo, chingki kelo te chingki kelo la-an vetlo. Neke non ke scooter ta chenam etlo. Arloso ke ingthan phu-ok asonsi pirthe along jui phri lang ne penap ta kimi longlo. Ba ko love reaction kepidun chot bo, kartang kali bo lahai ke choklo nang ta. Choklo. Nangli lason pulote neke pirthe si dodelo chinilo bo. Kopi ha? Chepathilo ji pu ha. Ha thi thi non, thithe thithe non. Chepathi pu bo. Nang helang te ha ne hem ale thre non harpik adolang nangthonpo. Nang thilo sitame neke akaprek chingki bomlang, pirthe dobomlang. Ha thi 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 non. Hu. Konatlo dampo ke? Kali ti, momo kechodam-i pu. Pi amomo kechodamsi dupon englo. Ahok alam nangthan non to. Hi, ne pirthe kedo ale avepinlo. Kopi pulo pirthe kedo ale avedet ke? Nephan inut monit nang break dak ti. Kalang ma? Komat monit lo? Hala Ojoy Badegan pu he. Ojoy Badegan. Facebook along ma chetheklong? Kalang i. Ne piklo, Ronghang si lake. Ha? Ne jirpo chinilo bo, ke nang e Bongrungpi bo nangkur ke. Kali bo i. Kali bo. Ronghang ti. Ke nang e Bongrungpi pusi nangtum le chingki me pora. Kosonsi lale Ronghang ponte, kosonsi la nephan ai chingkilo? Jo, non lom apinso atum ke amen chibi pameme, pinso detdetlo arloso atum ta lo, kopine amomo achau chau tho Facebook along amen chibibi, Korean amen lahui. Non ta lata Ojoy Badegan pulo. Anke akur chetokte anke nang manghudun detlo bo. Lasi lahui chinine monit amen chingki reri pulo. Ison bak lote anpare break up, alang status along post po, langdun loi tilo. Neke chinine detlo ik anta harpik kejun dampo pulo. Mepiklo, harpik le jun jun non. Harpik kejun ke, ok aphrang han mepikpo ke. He, pik si chitinlo. Nangtum ason son arta ekom atum hedi, pinso chingkidunpo, hala pinso ta arloso chingkipo. Anpar ke break up lo. Aning ather vang avelang, kacharli aning ke avelang. Anke malom lom te break up po lahui harpik kejun, phenyl kejun. Latrine along kechor mo ave ma pu he, lahui nangtum jun-et titi po. Hek pik si chitinlo. Hem namo, la pinso alam pen lahui chiru tap rari. Dam serang lahui mo non phijun ri dei. Ako lahui arloso atum nephansi ik nanghang ver titi, ne single don nang relo. Kardom Karbi Anglong. Pini nelitum Birikman Production ahin pen kapaklang pon alam arjan labang ke isi ingnek meme, bonsitame along pen along ke kacharli pon nangji ason sitame do. Nanglitum jongsi kelang, lang pamelo pulote ladak kacharli pon nangji ason pen nang an long ponji. Bonsitame lang phlaphla pulote kangnek ason anchot tahai. Lasi pini jasemet netum athepi ke-en pon labang ke dak awareness lapen moral. Lasi aphrangsi netum ke-en pon athepi abang ke lahenlo suicide aphuthak. Nelitum thekdam longlo arta kave atum dei, eson bak ahormu hangpo, longlelo pulote ari kacherot taho, kopine erosit pen chevekling taho. Lason dopik lapen ove kachingki along sitame aning kehang apinso aphan longledet, arloso aphan longledet pulo tangte amethang apran che-endet titi atum dopik. Lasi lahui kavedetji aphansi alom sovet along, a video along sitame paklang ponlo. Lasi nanglitum laso video kelang pen jongsi eson sonni ning chibi meme lapen charli meme ason do pulote share pon tha. Athema lason suicide pu ahormu ke heno dei. Hala ka suicide abang sitame thilotpo, amethang aphanta ale ave, ahem aporial mate alangtum adon arap atum sitame ale ave, kalukson thepik. Lapen hala kosonlo, eson pen dak kibi pon amoral ke lahenlo, Facebook along pen nang an atum okorjang risomar kachingki ta do thekdam longpik. Non Karbi Anglong kachihungnei kopilo pulote Facebook pen okorjang risomar kachingki lapen kekat raplin lahui dopik. Lasi lahui angbong pen penang an atum ke kesung kepho atum la dolo, pi apot ma Facebook along ke komatne ke amethang amen binong le chibili, akur binong ta kali. Laso apotsi korte ingjir ta chipholok titi ta dolo. Lapen ajahak atum ke dukvok amonit ta plang-o pupo, plang-o amonit ta dukvok pupo. Lapen lasonsi kaprek kaprek ason kapachobai saide. Lapen chebonghonglo pulo tangte meme henono lapu post pipo dei, patherakpo. Anparke fake account khulipo, lason dopik. Lasi lahui pen kachere sitame kenangsot. Lasi un an pen nelitum lason awareness kevan bomji aphansi netum bor-i pon bompo, nanglitum nang support dunnon. Lapen Birikman channel sitame ningkan isi chokji dokdoklo. Lasi nanglitum ning ingsam pulote anuttin sitame share ra, like, subscribe lapen comment nangpidun bomnon. Lapen nelitum sitame mesen mesen a-content kevanji aphan bor-i ponpo. Lasi kadokave aphan sitame chorolo, lason nanglangdun ver titi apot. Kardom.